Welcome to Patkai Classes. মই আলোচনা কৰি আছো ফৰেষ্ট ৰেঞ্জাৰ এক্সামত অহা ফিজিক্সৰ পেপাৰখন ওকে 2023 চনত অনুষ্ঠিত আৰু পেপাৰখন অলপ লেংদি আছিল এজ আই টোল্ড ইউ আৰ্লিয়াৰ অলসো বহুত নিউমেৰিকেলছ আছিল হেকান অলপ সলভ কৰি আপলোড কৰোতে অলপ টাইম লাগিছে আৰু আগৰ যিটা ভিডিও আছিল দুটা ভিডিও তাতে আমি কোৱেশ্চন নম্বৰ 53 লৈকে ডিসকাস কৰিলো যদি কোনবাই নাই চোৱা দেন ইউ ক্যান গো টু দা প্লেলিষ্ট অপচন আৰু তাতে যিলা প্ৰিভিয়াস ইয়াৰ কোৱেশ্চন পেপাৰ প্লেলিষ্ট আছে যিখন তাতে পাবা ওকে এলং উইথ দ্যাট আগৰ জিএস পেপাৰ আৰু সায়েন্স ৰিলেটেড পেপাৰ যিলা সহায়ক হ'ব আগন্তুক পৰীক্ষাবিলাকত য'ত সায়েন্সৰ সিলেবাস আছে স্পেশালি APSC ইন্সপেক্টৰ অফ লিগেল মেট্ৰলজি এক্সাম যেটো 29 জানুৱাৰীত হ'ব ওকে তাৰ কাৰণ সহায়ক হ'ব ইয়াতে মই along with the solve answer যিবিলাক ইম্পৰ্টেন্ট কনসেপ্ট আছে সেইবিলাকো দি গৈছো ওকে এখিনিও ইম্পৰ্টেন্ট হয় সো কোৱেশ্চন 54 পৰা আমি আৰম্ভ কৰিম এটো ভিডিওত আৰু কিমান দূৰ সম্ভৱ হয় যাম এটা ভিডিওতে কোৱেশ্চন নম্বৰ 54 ওকে এটা ইলেক্ট্ৰনিক্সৰ কেটামান আছিল বেসিক কোৱেশ্চনস ওকে ইমান টান নহয় বেসিক কোৱেশ্চনস আছিল ইলেক্ট্ৰনিক্সৰ এটা হৈছে in a NAND gate logic gate the output 1 results from the input কি ইনপুটৰ পৰা output 1 পোৱা যায় so logic gate কি হয় logic gate is a building block between input and output so input signal আৰু output signalৰ মাজত logic gate লগোৱা হয় তাৰ পৰা আমি আউটপুটটো কেনেকুৱা হ'ব আমি তাৰ পৰা গম পাম ওকে কি কেনেকুৱা ধৰণৰ লজিক গেট হলে বেলেগ বেলেগ না লজিক গেট হলে বেলেগ বেলেগ আউটপুট পাম আৰু ইনপুট বিলাক সাধাৰণতে 1 আৰু 0 বুলি ডিনোট কৰা হয় আৰু এপিনে আমি 1 পাৱাৰ পৰা 0 পাৱাৰ পৰা হেতু ডিপেন্ড কৰিব আমি কি ইয়াত লজিক গেট লগাইছো এটা লজিক গেট টোটাল 7 প্ৰকাৰৰ আছে ওকে NAND AND OR NOR XOR সো হেবিলাক আমি গুটেবিলাকত ডিটেইলত নাযাও প্ৰথমতে আমি NAND গেটটো কি হয় প্ৰথম চাই লওঁ তো ৰিলেচনটো মানে চাব লাগিব ইনপুট আৰু আউটপুটৰ মাজত সো ইনপুট যেতিয়া AND গেটত এনেকৈ থাকিব সাপোজ 0 1 থাকিলে 1 0 থাকিলে 1 1 থাকিলে 0 0 থাকিলে সো AND গেটৰ তো ইজি হয় বুজিবলে AND গেটটো ফৰ্মুলাটো হৈছে a * b ওকে a * b মানে এটো যদি a হয় এটো যদি b হয় তেতিয়ালে আউটপুট will be given by this formula a * b output will be a * b so a * b কইলে আমাৰ কি হ'ব 0 1 কইলে 0 হ'ব 1 0 কইলে 0 হ'ব 1 1 কইলে 1 হ'ব 0 0 কইলে 0 হ'ব so output will be 0 0 1 0 accordingly okay so ইয়াত কিন্তু আমি হৈছে NAND গেট কথা হৈছে NAND গেটটো এটা কি হয় NAND গেটটো হৈছে AND ৰ উল্টা হৈছে NAND তাৰ মানে NAND ৰ ক্ষেত্ৰত কি হ'ব NAND ৰ ক্ষেত্ৰত এইকিটা আমাৰ আউটপুট NAND ৰ আউটপুট এফাল লিখি দিছো okay NAND ৰ আউটপুট এফাল লিখিছো so ইয়াতে উল্টা হয় যদি 0 1 ত 0 পাও আমি আউটপুটটো AND গেটত তেতিয়ালে ইয়াত আমি 1 পাম এটা যদি 0 পাইছিলো এটা আমি 1 পাম এটা আমি যদি 1 পাইছিলো এটা আমি 0 পাম যদি AND গেটৰ আউটপুটটো 0 হয় NAND গেটত আউটপুটটো একেটা ইনপুটৰ কাৰণে 1 হ'ব যদি 1 হয় আউটপুটটো AND গেটত তেতিয়ালে ইয়াত 0 হ'ব সো আমাক খুদিছে যে NAND লজিক গেটত output 1 results from the inputs so কি ইনপুটৰ পৰা আমি 1 পাও so 1 কি পাও 0 1 ৰ পৰা পাইছো 1 1 0 পৰা পাইছো 1 আৰু 1 ৰ পৰা 0 নাপাও 1 ৰ পৰা 0 পাম আৰু 0 0 পৰা পাইছো আমি 1 so কি হ'ব 0 1 1 0 আৰু 0 0 so option B will be correct here okay next question number 55 for a transistor the current amplification factor is 0.88 it is connected to a common emitter configuration the change in collector current when the base current changes by 6 milliampere okay so the transistor আছে transistor কি থাকে emitter base collector থাকে আৰু টোটাল emitter কারেন্ট আটকে বেছি হয় I = IB + IC হয় এতিয়া যেটো ইয়াতে কৈছে amplification factorটো দিয়া আছে ওকে এতিয়া আমাৰ উলিয়াব লাগে চেঞ্জ ইন কালেক্টৰ কারেন্ট কিমান হ'ব when the base current changes by 6 milliampere so base current to 6 milliampere চেঞ্জ হলে কালেক্টৰ কারেন্টটো কিমান হ'ব হদিছে আৰু ইয়াৰ কাৰণে কিছুমান ৰেশিও আছে ইয়াতে ইম্পৰ্টেন্ট so ইয়াতে এটা ৰেশিও দিয়া আছে amplification factor এটো আলফা বুলি কোৱা হয় alpha is 0.8 and alpha is the ratio between IC and IE IC and IE is called current amplification factor okay IC by IE is called current amplification factor and it is given as 0.8 and similarly beta eta ase beta is equal to IC by IB গুটেকিটা কারেন্টৰে তিনটা ৰেশিও আছে beta is IC by IB আৰু I gamma এটাও আছে that is IE by
sorry, okay, gamma to hoise I baki thakatu I E by I B. Okay, I by is gamma. Etia amak koise alpha dia ase uliabo lage amar I C to uliabo lage, I C to uliabo lage, I B2 দিয়া আছে okay by বুলি কৈছে actually I B এ হ'ব এটো okay I B হ'ব আৰু ইয়াৰ কাৰণে প্ৰথমতে বিটা তুমি উলিয়াব লাগিব আৰু বিটা আৰু আলফা এটা ৰিলেশনশিপ আছে এটো ইম্পৰ্টেন্ট হয় বিটা ইকুৱেল টু আলফা মানে এইকিটাৰ পৰাই ডিৰাইভ কৰি ল'ব পাৰি actually মই লিখি দিছো ইকুৱেশনটো আল বিটা ইকুৱেল টু আলফা ডিভাইড বাই 1 মাইনাস আলফা সো আলফা যদি 0.8 হয় তেতিয়া হলে বিটা কিমান হ'ব 0.8 divided by 1 minus 0.8 okay so তাৰ পৰা আমাৰ ওলাব 0.2 divided by 0.2 divided by 0.8 divided by 0.2 4 okay 8 by 2 hobo etu 4 ulabo so I C by I B will be equal to 4 beta equal to 4 tar mane beta value hoise I C by I B beta is given by I C by I B equal to 4 so ete base current to dia ase 6 milliampere so base to 6 milliampere change hoy tale IC to change hobo 4 into 6 okay 4 into 6 equal to 24 milliampere. So this should be the correct answer to this question. 24 milliampere change hobo in the collector current. Okay, so এই গুটেইটা ৰিলেশন বহুত ইম্পৰ্টেন্ট হয় ইলেক্ট্ৰনিক্স পাৰ্টৰ এটা question. 56 an oscillator is an amplifier with large gain, negative feedback, positive feedback. এতিয়া প্ৰথমতে আমি চাইলো amplifier কি হয় amplifier এটো এনেকুৱা ডিভাইস যেটো সিগন্যাল টু amplify কৰে. Okay, amplifier signal to amplify কৰে আৰু হেস amplified signal to যদি গুটেইটা আউটপুট গুটে সিগন্যালটো আউটপুটত নপঠায় অলপমান যদি আকৌ ইনপুটত ফিডব্যাক কৰি দিয়া হয় হেতু কোৱা হয় পজিটিভ ফিডব্যাক বুলি হেতু কোৱা হয় পজিটিভ ফিডব্যাক বুলি okay না আউটপুট যেতিয়া যেটো আউটপুট amplify কৰে তাৰ অলপমান পোৰশন ইনপুট হিচাপে আকৌ ফিড কৰি দিয়া হয় সিস্টেমটোত okay amplifier আৰু oscillator to এটা ডিভাইস যেটো কন্টিনিউয়াস ৰিপিটেড অল্টাৰনেটিং ওয়েভফৰ্ম ক্ৰিয়েট কৰি থাকে নিজে নিজে okay without any input ই oscillating wave মানে ক্ৰিয়েট কৰি থাকে সো এতিয়া যেতিয়া amplifier টোৰ যেটো মানে এক্সেস আউটপুট আছে হেতু যদি ফিডব্যাক হিচাপে দি দিয়া হয় আকৌ বেককে সো এটোৱে একচুয়ালি কাম কৰিব এজ এ oscillator okay নিজে নিজে কাম কৰি থাকিব তেতিয়া সো oscillator to কি হয় oscillator is an amplifier with positive feedback এটো যেতিয়া এটো সিস্টেমটো আমি কালেক্টৰ oscillator বুলি ক'ব পাৰো oscillator বুলি কৈ দিব পাৰো amplifier with positive feedback. Next, which of the following is not true about Bohr's atomic model? So Bohr's atomic model to মতে কি কৈছে যে ইলেক্ট্ৰন বিলাক থাকে বেলেগ বেলেগ অরবিটত থাকে ইটো পাইলে জাপো মাই থাকিব পাৰে okay electrons revolve around the nucleus at all possible orbit বুলি কোৱা নাছিল actually electrons can jump বুলি কৈছিলে okay jump কৰিব পাৰে কিছুমান নিৰ্দিষ্ট অরবিটলে electrons revolve around the nucleus a certain permitted orbitals called stationary orbits yes কিছুমান এনেকৈ কৈছিলে যে কিছুমান পারমিটেড অরবিটতে যাব পাৰে যেটা stationary orbit হয় আৰু angular momentum এটো Bohr's মডেলৰ পৰা অহা ইকুৱেচন হয় the angular momentum of electrons in a stationary orbit is given as the multiple of h by twice pi okay h by twice pi multiple হয় angular momentum to so এই গুটেইটা শুদ্ধ হয় b c d a is wrong here next in the Rutherford scattering alpha scattering experiment what will be the correct angle of scattering for impact parameter b equal to 0 okay impact parameter b to 0 কেতিয়া হয় যেতিয়া বস্তুটো খুনা মাৰি পেনি আকৌ উভতি গুছি আহে okay আল স্ক্যাটাৰ হতে খুনা মাৰি যেতিয়া উভতি গুছি আহে impact parameter b to 0 হয় আৰু হেতু হ'ব কাৰণে এংগলটো হ'ব লাগিব 180 ডিগ্ৰী angle of scattering should be equal to 180 degree তেতিয়া হে impact parameter to 0 হয় next question of 59 in photoelectric effect the photoelectric current কি হয় হদিছে increases when frequency of incident photons increases does not depend on photon frequency but only on intensity of the incident beam decrease when frequency of incident photons increases depends on both intensity and frequency of incident
beam. So photoelectric effect to ki hoy light strike kori kono surface pa eta electron emit kora hoy. Okay, so etu ke koha photoelectric effect boli ta pa electron belegole pothiwa hoy etu koha photoelectric effect boli aru depend kore photon tur intensity report a beam to intensity report. Okay, photon light or beam to intensity report photon or frequency report depend no kore. Okay, so does not depend on photon frequency hobo but only on intensity of the incident beam. Incident beam to intensity report depend koribo. Okay, photoelectric effect is the emission of electron from surface when light hits. So option yet B to correct hobo. Okay, option B is correct here in case of photoelectric effect. Next number 60, the frequency of photon of energy this mass is given by this. Okay, frequency to uliaba lage frequency of photon energy iman dia ase energy equal to ki hobo E equal to h nu. E equal to h nu where h is Planck's constant 6.6 into 10 minus 34 nu to uliaba lage aru etu dia ase amar etu dia ase etu khali dia ase in electron volt eta ami ki ko lebo electron eta electronor voltage purun ko lebo eta electronor emf hoise 1.6 10 to the minus 19 so 132.6 into 1.6 into 10 to the power minus 19 koile ami etu voltot pam aru equal to 6.6 into 10 to the power minus 34 nu. Okay, so etu equation ami solve ko lebo etu equation solve koile answer to ulabo nu equal to 3.2 into 10 to the power 16 hertz. Ala etu calculate kobo laibo calculate koile nu will be equal to this option D will be correct here. Formula is a very important formula energy aru photon energy aru tar frequency majot E equal to h nu where h is Planck's constant 6.6 into 10 minus 34. Ato dia ase okay is to dia ase 6.6 minus 34 keteba bahut khetra dia na thake etu mo takhibo lagibo. Next number 61, particle of mass m, capital mass m or a particle is moving with non-zero velocity is divided into two particles of masses m1 and m2. So m1 m2 dubhag hoye goise m mass to the ratio of de Broglie wavelength of the two particles is the ratio to hoche de Broglie wavelength or so tar karone wavelength formula to janibo lagibo wavelength formula in terms of mass velocity the momentum velocity hoise h by mu. Okay, h by mu hoise ratio of formula of wavelength. Okay, etia eta koise ki m to divide hoise ta mane capital M will be equal to small m1 plus m2 aru jodi momentum ami saw momentum or ji balance kor tita hole ki hobo capital M ami v will likhilo etu. Okay, equal to m1 u1 plus m2 u2. Okay, to u will likhidu mu equal to it was initially to asle mass or velocity tar pisot eta hol small jeta mass hol m1 m2 tar velocity e1 or e2 respectively. Okay, so etu pa ami actually eta ratio te ami uliam tetia ki hobo lambda 1 by lambda 2 koile so ya bhal ke dichu phelise lambda 1 by lambda 2 korile equal to ki hobo lage m etu ulta hoy. Okay, inversely proportional ase ta upor m2 u2 hobo tolot hobo m1 u1. Etia actually ki hoy etu jodi 0 বুলি কলে হেতেন যদি ৰেষ্টত বুলি কলে হেতেন তেতিয়া হলে ইয়া পাৰ্ট ইকুৱেচন হলতেন মানে সলভ কৰিব পৰা কে ইকুৱেচন হলতেন. ওকে, এটো 0 হৈ গলতেন এই পাৰ্টটো যদি 0 ভেলোচিটি বুলি কলে হেতেন তেতিয়া হলে এটো 0 হৈ গলতেন তেতিয়া m1 e1 ইকুৱেল টু মাইনাস m2 u2 হলতেন তাৰ পৰা আমি 1 ভ্যালুটো পালো হেতেন. কিন্তু ইয়াতে কি হৈছে কোনো হেৰি দিয়া নাই. ওকে, কোনো মানে তেনেকুৱা ৰিলেচন দিয়া নাই উলিয়াব পৰাকে সো এটো একচুয়ালি সলভ কৰিব নোৱাৰি আৰু মই চাইছো নেটতো এনেকুৱা ধৰণৰ কোৱেচনে আছে তাত খালি এটো 0 ভেলোচিটি আছিল. হয়তো কিবা ভুল হৈছে প্ৰিন্ট কৰোতে নহয়তে মোৰ ভুল হ'ব পাৰে যদি কোনোবাই সলভ কৰিব পাৰে নেকে দেন দেখাবা সলভ কৰি. ওকে, কমেন্টত জনাবা. খালি এটো ইয়াৰ পৰা মানে মই ফৰ্মুলা এটা দি দিছো এটো হৈছে lambda equal to h by mu আৰু ব্যালেন্স কৰিলে momentum to capital M initial to momentum আসলে that will be equal to the summation of final momentums. Okay, so তাৰ পৰা আমি এটো এনেকে কৰিব লাগে কিন্তু ইয়াৰ এটো স্টেপৰ পিছত আৰু আগবাঢ়িব নোৱাৰি to get these solutions. এইটা সলিউশন পাব পৰাকে আমি আগবাঢ়িব নোৱাৰো. Okay, যদি পাৰি মই পঢ়া নাই কৰিব মানে সো দিস এখিনতে মই কইটো কোৱেশ্চন এৰি দিছো একচুয়ালি কিন্তু যদি 0 হলতেন এটো যদি 0 হলতেন ভেলোচিটি টু এই u মানে ক্যাপিটাল u2 তেতিয়া হলে এটো 1 আহিলতেন আনসারটো. ওকে, তেতিয়া আনসারটো 1 আহিলতেন. Next number 62, which of the following
is not a spectral series of hydrogen atom. So hydrogen or electron এটাই থাকে okay electron এটাই থাকে so electron tour light তাৰ মাঝে পাস কৰি মানে সোৱা হৈছিল তাৰ emission to সোৱা energy পাস কৰি তাৰ emission to সোৱা হৈছিল আৰু দেখা পোৱা গৈছিল যে বেলেগ বেলেগ সময়ত বেলেগ বেলেগ পজিশনত পৰা electron to বেলেগ বেলেগ series দেখায় বেলেগ বেলেগ মানে radiation দেখায় okay so হে radiation বিলাকৰ ওপৰত ডিপেন্ড কৰি কেটামান series বনোৱা হৈছিল তাৰ series গিটা মই কৈ দিছো কি কি হয় এটা আছিল Lyman series এটা আছিল Lyman হ'ব Lyman series তাৰ পিছত আছিল Balmer তাৰ পিছত আছিল Fund PFUND Fund আৰু Passen series so Passen আৰু Pfund to পৰে infrared regionত পৰে Balmer to পৰে visible regionত okay visible regionত আৰু Lyman to পৰে ultraviolet so এইগিটা আসলে main series of spectrum from the hydrogen atom okay ইয়াৰ ভিতৰতো Lyman হৈ গল আছে bracket 2 আছে bracket is okay bracket also falls in the infrared region infrared Lyman to হৈ গল UV আৰু Passen series to পৰিব কোনটো ৰিজনত এটো খুদে কোনটো ৰিজনত পৰে তো প্ৰায় খুদে কোৱেছন তো Passen to পৰিব আমাৰ ইনফ্ৰাৰেডতে বাকি যদি ভিজিবল ৰিজনত কোনটো পৰে খুদে এটো হ'ব Balmer এটো কোৱেছন আহিছিল হয়তো লিগ্যাল মেট্ৰলজি পৰীক্ষাতে আহিছিল নেকি মই পাহৰি গৈছো কোনবাখন পেপাৰ কিন্তু ৰিসেন্টলি আহিছিল ওকে সো ইয়াতে আনসাৰ হ'ব টেইলৰ সিৰিজ এটো মেথছৰ সিৰিজ হয় ইয়াৰ লগত কোনো ৰিলেশনশিপ নাই এটো হাইড্ৰোজেন এটমৰ লগত সো এটো হৈছে নহয় তো অপচন বি উইল বি কাৰেক্ট হিয়াৰ Question number 63. Consider a transition from N2 to N1 of Bohr's atomic model. Then the shortest wavelength is produced by hydrogen atom, deuterium atom, singly ionized helium atom, doubly ionized lithium atom. So, bole duita bele atom dia ase. So, yar ami hudise je N2 pa N1 ole jeta transition hobo tetia hole shortest wavelength kuntoe produce koribo. Yat মই তো খাতাতকে সুবিধাজনক মানে ট্ৰিকটো হৈছে যে যেটো wavelength হয় that is inversely proportional to atomic number square of atomic number okay square of atomic number or inversely proportional হয় তো যাৰ atomic number বেছি হ'ব তাৰ wavelength তো কম হ'ব তাতকে আৰু এটো ক্ষেত্ৰত লিথিয়ামৰ আটাইতকে বেছি হ'ব এগিটাৰ ভিতৰত okay তো লিথিয়ামৰ বেছি হ'ব তাতকে z equal to 3 হ'ব atomic number so তো ইয়াৰ তাতকে shortest wavelength পাম আমি shortest wavelength will be of lithium so it will depend upon the atomic number The atom with lowest ionization potential. So lowest ionization potential depend কৰিব atom to size to ওপৰত যিমান নিউক্লিয়াছৰ পৰা দূৰত আছে ইলেক্ট্ৰন to হিমানি ionization potential to low হ'ব মানে টানি বেছিকে কমকে টানিব মানে নিউক্লিয়াছটোৱে যিমানে আঁতৰত থাকিব সো এটো ক্ষেত্ৰত যেটো অপচন ডি আছে ইয়াত আমি চাব লাগিব এটমিক নাম্বাৰটো চালে গম পাম সাইজটো ওকে z ৰ ভ্যালুটো ওপৰত ডিপেন্ড কৰিব তাতকে বেছি আছে কোনটো 55 এটো সো দিস উইল বি কারেক্ট হিয়াৰ অপচন ডি উইল বি কারেক্ট হিয়াৰ where the ionization potential will be at lowest among all four. Question number 65. Alpha, beta, gamma radiation about বহুত গিটা question আহিছে এখন পেপাৰত ওকে এটা ইম্পৰ্টেন্ট তো হয় বিটা ৰেডিয়েশন কি হয় আলফা ৰেডিয়েশন কি হয় গামা ৰেডিয়েশন কি হয় মই অলৰেডি হয়তো লাষ্ট ভিডিওত কৈছিলো আকৌ ডিসকাস কৰিম বাৰু ইলেক্ট্ৰন emitted in beta radiation originates from stationary orbit of the atom free electron existing in the nucleus decay of neutron in the nucleus proton escaping from the nucleus okay এটা বিটা তো কি হয় বিটা তো ৰেডিয়েশন তো উলাই ইলেক্ট্ৰন কিন্তু কোৰ পৰা উলাই হেতু ইম্পৰ্টেন্ট যেতিয়া এটম তো নিউক্লিয়াছত নিউট্ৰনৰ সংখ্যা বাঢ়ি যায় নিউট্ৰনৰ সংখ্যা অত্যাধিক হৈ যায় তেতিয়া হলে নিউট্ৰন এটা ভাঙে এটা নিউট্ৰন ভাঙি প্লানি এটা ইলেক্ট্ৰন হয় এটা প্ৰটন হয় প্ৰটনটো থাকি যায় ইলেক্ট্ৰনটো উলাই গুচি যায় হেতু হৈছে বিটা ৰেডিয়েশন ওকে তাৰ মানে প্ৰটনটো থাকি হয় মানে কি এটমিক নাম্বাৰটো বাঢ়ি যাব by 1 increase হ'ব এটমিক নাম্বাৰটো বাঢ়ি যাব আৰু ইলেক্ট্ৰন এটা খালি উলাই গুচি যাব ইলেক্ট্ৰনৰ সংখ্যা এটা কমি আহিব ওকে যিমানটা হ'ব লাগে ভঙাৰ পিছত মানে নিউট্ৰনটো ভঙাৰ পিছত সো এটো এনসাৰ হ'ব ডিকে অফ নিউট্ৰন ইন দা নিউক্লিয়াছ নিউট্ৰনটো ভাঙি প্লানি বিটা ৰেডিয়েশনটো হয় আৰু আলফা ৰেডিয়েশনটো কি হয়তো কৈ দিও লগতে আলফা ৰেডিয়েশনটো হৈছে হিলিয়াম এটম হিলিয়াম মই যেটো কনফিগাৰেশন তেনেকুৱা যদি কনফিগাৰেশনটা উলাই গুচি যায় কোনবা এটা এটমৰ ওপৰত মানে হিলিয়াম কি হয় 24 okay He24 so এটো যে উলাই গুচি যায় হেতু হৈছে আলফা ৰেডিয়েশন বুলি কোৱা হয় তাত মানে প্ৰটন উলাই গুচি যায় প্ৰটন আৰু নিউট্ৰন দুইটাই উলাই গুচি যায় হিলিয়ামত অকল প্ৰটন নহয় খালি হেতু কোৱেছনো আছে এইখন পেপাৰতে যে কি উলাই ওকে সো ইয়াতে কি হ'ব এটা হ'ব নিউট্ৰন ডিকে হলে এটো হয় আলফা ডিকে হ'ব হিলিয়াম যেতিয়া
নিউক্লিয়াছ এটা ওলাই যায় আৰু হিলিয়াম নিউক্লিয়াছ আগতে অকল গোটেই হিলিয়ামটো নহয় হিলিয়াম নিউক্লিয়াছ তাৰমানে ইলেক্ট্ৰনটো নাযায় হিলিয়াম নিউক্লিয়াছটো যাব আৰু গামা ৰেডিয়েশ্যনটো হৈছে ফোটন ইমিট হয় ইয়াতে কোনো ইলেক্ট্ৰন ফোটন থাকে তাৰমানে এইটো নিউট্ৰেল গামা ৰেডিয়েশ্যনটো নিউট্ৰেল বাকি এইকেইটা এইটো পজিটিভ হ'ব এইটো নেগেটিভ হ'ব তেনেকৈ আমি ধৰিব পাৰোঁ আৰু এইটো ক্ষেত্ৰত কি হ'ব নিউট্ৰন ডিকে হ'ব তাৰ কাৰণে বিটা ৰেডিয়েশ্যন হ'ব Next, number 66. The shortest wavelength of X-rays emitted from X-ray tube depends upon. So, X-ray tube or X-ray is to emit about our shortest wavelength to depend on what is it. The wavelength is inversely proportional to kinetic energy. Okay, frequency to directly proportional to kinetic energy. Frequency is directly proportional to kinetic energy. Aru wavelength to inversely proportional to kinetic energy হয় যিকোনো ওয়েভৰ ক্ষেত্ৰত আৰু kinetic energy is again directly proportional to voltage so voltage to যিমানে বেছি হ'ব হিমানে কি হ'ব wavelength to কম হ'ব voltage বেছি হলে কম হ'ব voltage কম হলে বেছি হ'ব so ইয়াৰ answer হ'ব voltage applied to the tube okay voltage ওপৰত ডিপেন্ড কৰিব কিমান kinetic energy হ'ব আৰু kinetic energy ওপৰত ডিপেন্ড কৰিব wavelength to Question number 67 the age of earth can be estimated by Age of Earth can be estimated by uranium dating, not carbon dating. Carbon dating or pa ami fossil, wood, ebilakor, kiman purona ebilak uliab nidharan koro paru. Tar to C14 emission hoy tar pa uliab paru. Aru uranium or pa ami dating or pa ami uliab paru. Earth hor age to kiman. Okay. Kane fossil wood to pisothe aise agote Earth kon tar agot par asile. So Earth hor kane ami sabole ibo uranium decay. Next number 68 the thermonuclear fusion reaction in the core of sun converts very easy question hydrogen or helium will convert hoy thake okay hydrogen to helium will be the correct answer the basic science paper to keteba hode etu question mane je GS paper to hode etu question je ki reaction hoise sun or core Next number 69 which of the following particle is not emitted by radioactive nucleus moi etu question kothai koisilu jitu amar radiation hoy alpha beta gamma tate kuntu ইয়াৰ ভিতৰত কোনটো নহয় হদিছে সো আলফা পাৰ্টিকল তো হয় আলফা পাৰ্টিকল তো পজিটিভ নিউক্লিয়াছ মানে পজিটিভলি চাৰ্জ নিউক্লিয়াছ হয় হিলিয়ামৰ আৰু বিটা তো হৈছে ইলেক্ট্ৰন ওলাই বিটাটোত ওকে বেছি যেতিয়া নিউট্ৰন বেছি হয় তেতিয়া হলে বিটা ডিকে হয় আৰু ইয়াতে ফোটন ওলাই গামাত সো আলফা ওলালে বিটা ওলালে গামা ওলালে নুলাই কি ফোটন তো অকল হয় নুলাই সো দিস উইল বি কারেক্ট আনসার Next question number 72 radioactive nuclei A and B having decay constants 2 lambda and lambda respectively initially have the same number of nuclei the ratio of remaining number of nuclei A to B will be 1 by E after time interval so kiman time interval episode to ratio to nucleus eta 1 by E hobo hodise so etur karon ami sabole ibo important equation ase decay equation li koa hoy etu hoise n dash equal to n e to the power minus lambda t মানে সাপোজ ডিকে হৈ আছে ৰেডিয়েশন হৈ আছে কোনবা এটা মানে মলিকুলাৰ সো তাৰ পৰা কিমান নিউক্লিয়াৰ ওলাই যাব হেতু যি আমি চাও ফাইনাল নাম্বাৰটো সো n dash would be the nuclei after time t then that will be given by the formula n to initial nuclei into e to the power minus lambda t lambda is decay constant t is time interval e to is exponential term so ইয়াতে এটা কন্ডিশন টা কি আছে প্ৰথমতে decay constant to lambda a to দিয়া আছে প্ৰথম কথা 2 lambda b দিয়া আছে অকল lambda আৰু কৈছে যে ইনিশিয়ালি হেতৰ সমান আছিল সো ইনিশিয়ালি na equal to nb আছিল আৰু আফটাৰ কিমান টাইমৰ ভিতৰত উলিয়াব লাগে a to b to a নিউক্লিয়াছ আৰু b নিউক্লিয়াছৰ ৰিলেশন ৰেশিও to 1 by e হ'ল তাৰ মানে পিছতটো আমি ডেশ ধৰিছো পিছত হোৱাটো n dash a by n dash b to 1 by e কিমান টাইমৰ পিছত হয়তো আমি উলিয়াব লাগে সো এই ইকুৱেশ্যনটোত দুইটা বস্তু বহাব লাগিব প্ৰথমতে আমি a কাৰণে বহালো na dash equal to na e to the power decay constant কিমান আছে a কাৰণে 2 lambda minus 2 lambda t আৰু n dash b equal to nb e to the power minus lambda t ইয়াৰ কাৰণে অকল lambda আছে nb to এটো হ'ব তাৰ পিছত আমি ৰেশিও চাও কি হ'ব ৰেশিও উলিয়ালে na dash by nb dash equal to na by nb যেটো অৰিজিনালি সমান আছিল na by nb সো এটো ৰেশিও to 1 হৈ যাব na by nb ডিভাইড কৰিলে ওপৰত থাকিব e to the power minus 2 lambda t তলত থাকিব e to the power minus lambda t আকৌ এটো দিয়া আছে ৰেশিও to 1 by e so 1 by e equal to e to the power minus
2 lambda t এটা আমি ওপৰলৈ লৈ যাব পাৰো নেক্সট স্টেপত মই দেখাই দিছো lambda t equal to থাকক ইফালে এইটো যে আমি 1 by e এটো আমি কি হ'ব সৰি 1 by এফালে লৈ যাও এটো কি ওপৰলৈ গলে প্লাস হৈ যাব প্লাস হৈ গলে ওপৰত থাকিব কি অকল মাইনাস lambda দি থাকিব ইটো দি পাৰ মাইনাস lambda দি থাকিব তাৰ মানে আমি এনেকৈ লিখিব 1 by lambda d আমি এনেকৈ লিখিব পাৰো কি মহাই দিছো মই ৰাখি লবা আমি পালোগে 1 by e equal to e to the power minus lambda t বা আমি এনেকৈ লিখিব পাৰো 1 by e equal to 1 by e to the power lambda t বা আমি এনেকৈ লিখিব পাৰো এটো লগাই n অতৰাই দিও এক্সপোনেনশিয়েল টার্মটো ওকে and then ln লইলে কি হ'ব lambda t equal to 1 হৈ যাব ওকে এটো ওপৰলৈ গুচি যাব 1 হৈ যাব তাৰ মানে lambda t আমাক লাগে t equal to 1 by lambda ওকে সো এনেকৈ কৰিবলৈ অলপ দীঘলীয়া প্ৰবলেম হয় কিন্তু আহিছে এক মাৰ্কৰ কাৰণে অলপমান পাৰ্সিয়ালিটি হৈছে মই ভাবো ফিজিক্সৰ পেপাৰখনত কিমান মানে কম সময়ত ইমানখিনি নিউমেৰিকেল কৰাটো সম্ভৱ নহয় আৰু কেইটামান আছে ওকে এইটাও বহুত দীঘল Question number 71 heavy water is used in nuclear reactor 2 so ইয়াতে answer to hobo slow down the neutrons neutron lagok slow down korbo karone heavy water deuterium oxide D2O use kora hoy actually eto coolant hisabe use kora hoy coolant hisabe use kora hoy kintu main kam to here hoise slow down kora jodi option ahile heten je both as moderator and as coolant tetia hole kintu hetu option besi correct hol den okay baki absorb korbo karone cadmium use kore নিউট্ৰন to absorb কৰিলে ৰখাই স্লো ডাউন কৰে স্পিড to আৰু cadmium কি কৰে হুহি লয় আৰু নিজৰ absorb কৰি লয় cadmium থাকে তেনেকুৱা আৰু graphite থাকে graphite cadmium এইবিলাকে কৰে absorb neutron absorb Next question number 72 the energy released due to annihilation of an electron by a positron is So electron ta positron ta annihilation koile kiman energy ulabo hodise so energy uliwa formula to hoise E equal to mc square okay E equal to mc square tar pasot etu ami uliabo ta kane m to kian hobo uliabo m to eta positron aru electronor mass to saman hoy 2 into মানে electron to ke positive যেটো হয় ওকে তাৰ কাউন্টার পার্ট হেতুকে পজিট্রন বুলি কোৱা হয় আৰু দুইটাৰ মাস সমান হয় দুইটাৰ মাস তো মানে 9.1 10 - 31 kg into 2 হ'ব এতিয়া আমি উলিয়াব লাগে এনাৰ্জি কিমান এমিট হ'ব E equal to mc square m ত আমি পুট কৰিলো 2 into 9.1 into 10 - 31 square sorry m to m আছে c to square c কি হয় লাইটৰ স্পিড 3 into 10^8 square so এখিনি আমি কৰিলে আমাৰ आंसर ওলাব 1.62 into 10 to the power minus 13 joule 1.63 আছে 1.62 point something 2 something হ'ব so 1.60 minus 13 joule হ'ব ইয়াৰ आंसर ফৰ্মুলা হৈছে E equal to mc square Zeeman effect is the phenomenon of so Zeeman effect to ki hoy Zeeman effect is the phenomenon of splitting of spectral lines in the presence of constant electric field constant magnetic field so etu hoy etu hoy splitting of spectral line like the split hoy beleg ধৰণে so hetuke koha Zeeman effect বুলি আৰু hetu দুটা আছে actually এটা আছে Stark effect একে ধৰণৰ Stark effect এটা আছে আৰু এটা আছে Zeeman effect to hoy magnetic field ৰ কাৰণে আৰু Stark effect to হয় electric field ৰ কাৰণে যদি electric field হলে এটো হ'ব Stark okay আৰু এই যদি magnetic field ৰ কাৰণে হয় এটো হ'ব Zeeman effect spectral lines বিলাক যেটো সেপাৰেট হৈ যায় সেটো হৈছে এটো effect Next one 74 the radioactive element 90x238 so এটা element আছে 90 atomic number mass number 238 হেতু ডিকে হৈছে হৈ পেনি এটা নতুন element form hoise 83222 তে লগতে বিটা কিমান গৈছে আমি হৈছে বিটা পাৰ্টিকল কিমান এমিট হৈছে কিন্তু বিটা পাৰ্টিকল এমিট হলে কি হয় এটমিক নাম্বাৰটো বাহে 1 প্লাস হয় ওকে ইলেক্ট্ৰন তো এটা ওলাই যায় নিউট্ৰন তা মানে বিটা ডিকেট কি হয় নিউট্ৰন তা ভাগে এটা প্ৰটন হয় এটা ইলেক্ট্ৰন হয় ইলেক্ট্ৰন ওলাই গুচি যায় প্ৰটনো থাকি যায় থাকি যোৱাৰ কাৰণে এটমিক নাম্বাৰটো বাহে তো ইয়াত আমি দেখা পাইছো যে ইলেক্ট্ৰন যেটো এটমিক নাম্বাৰ এটো কমিছে 90 to 83 হৈছে তাৰ মানে কি হৈছে বিটাৰ লগতে আৰু কিবা এটা ওলাইছে ওলালে কি ওলাব লাগিব আলফা ওলাব লাগিব ওকে গামা তো ওলোৱাৰ কথা নাই গামা তো ওলালেও চেঞ্জ নাহে সো আলফা ওলাব লাগিব আৰু আলফা কিমান ওলাইছে আমি চাবৰ কাৰণে এটো আমি চাব লাগিব ইয়াৰ মানে তোমাৰ 4 গুণ যেটো ডিভাইড 4 ডিভাইড কৰিলে আমি ডিফাৰেন্সটো পাও হেতু হ'ব আলফা পাৰ্টিকলৰ ভ্যালুটো
So এটা কিমান ডিফাৰেন্স আছে 16 okay 238 minus 222 is 16 alpha particle to কি হয় helium nucleus 24 okay 24 the 24 nucleus to ওলাব কাৰণে helium nucleus কে লিখিলো 24 কিমানটা ওলাব লাগিব ইয়াত আমি 4টা ওলাব লাগিব তেতিয়াহে 4 4 গুণ 16 ডিফাৰেন্স আহিব এই ডিফাৰেন্সটো মানে আলফা কাৰণে আহিব বিটা কাৰণে ডিফাৰেন্সটো নাহে ওপৰ নাম্বাৰটো সো আমি ওপৰ নাম্বাৰটোৰ ওপৰত ডিপেন্ড কৰি আমি চাব পাৰিম আলফাটো কিমান ওলাইছে তে আলফা যি 4টা ওলাই গৈছে okay 4টা ওলাই গৈছে 4 into 416 ডিফাৰেন্স আহিব ইয়াত তলত ডিফাৰেন্স আহিব 8 তলত ডিফাৰেন্স আহিব লাগিছিল 8 কিন্তু ডিফাৰেন্স আছে ইয়াত 7 তাৰমানে এটা বাঢ়িছে এই বহাটো বাঢ়িব কিহৰ কাৰণে বিটাৰ কাৰণে okay বিটাৰ কাৰণে এটা বাঢ়িব এটো মানে -1 হ'ব একচুয়ালি ইয়াত -1 হ'ব তেতিয়া এই বস্তুটো ইপিনে প্লাস হ'ব সো এটা বিটা পাৰ্টিকল ওলাব ইয়াৰ পৰা হেতু কাৰণে এটো স্যাটিসফাই হ'ব অলপমান কনসেপচুয়াল হয় কোৱেশ্চনটো খালি এটা আমি বুজি পাব লাগিব আলফাটো কি হয় বিটাটো কি হয় তেতিয়া আমি এটো ব্যালেন্স কৰিব পাৰিম সো ডি অপচন বি কাৰেক্ট হিয়াৰ only one beta particle will be emitted next number 75 চাৰিটা হাইড্ৰোজেনৰ পজিটিভ আয়ন লগ লাগি পানি হিলিয়াম ফৰ্ম হৈছে সো তে হৰু হৰু লগ লাগি ডাঙৰ এটা ফৰ্ম হয় তেতিয়া হেতু কোৱা হয় ফিউজন ৰিঅ্যাকশন বুলি ভাঙিলে ফিউজন আৰু লগ লাগিলে ফিউজন okay so fusion will be correct answer and alpha beta একো দিকে হোৱা নাই as you can see here okay beta gamma একো দিকে হোৱা নাই so fusion reaction হ'ব এটো correct answer option C next number 76 the correct order of increasing penetrating power of nuclear radiation so nuclear radiation or hodise penetrating power to kiman কোন গিটা আলফা বিটা গামা সো ইয়াৰ অৰ্ডাৰটো কাৰেক্ট অৰ্ডাৰটো হৈছে গামা তাৰ পাছত আহিলে বিটা তাৰ পাছত আলফা মই এখন যদি পেপাৰ লওঁ তাৰ মানে এখন যদি থিন শীট অফ মেটেল লওঁ ওকে থিন মেটেল থিক মেটেল তেতিয়ালে কি হ'ব মই ডেমনস্ট্ৰেচন কৰি বুজাইছো বস্তুটো আলফা যেটো হ'ব এটো ইয়াতে ৰৈ যাব আলফা পাৰ্টিকলটো ৰখাবৰ কাৰণে বেলেগকে কোন লাগে আমাক পেপাৰখন হলে হৈ যায় বিটাটো ৰখাবৰ কাৰণে এখন থিন শীট অফ মেটেল লাগিব পেপাৰখন হি ৰখাব নোৱাৰে বিটাটো গামাটো কিন্তু মেটেলো পাৰ হৈ যাব থিন মেটেল আৰু পেপাৰ পাৰ হৈ যাব ঠিক মেটেল লাগিব গামাটো ৰখাবৰ কাৰণে সো আটাইতকে পেনিট্ৰেটিং পাৱাৰটো কি হ'ব গামাৰ বেছি হ'ব আটাইতকে the correct increasing order হ'ব increasing order হ'ব alpha beta gamma okay alpha beta gamma option A will be correct here it order penetrating power to bahibo hetor next question 77 the dimension of universal gravitational constant g so universal gravitational constant ahise kuntu formula ba F equal to g m1 m2 by r square এটা gravitational sorry dimensional analysis উলিয়াবৰ কাৰণে আমাৰ 3-4টা থাকে m l t theta m to is a mass l length t time theta is angular displacement এতিয়া f আমি দুটা ব্যালেন্স কৰিব লাগিব দুইফালে f for কাৰণে হয় f for ফৰ্মুলা কি হয় f equal to ma যদি আমি f for ডাইৰেক্ট নেজানো ডাইমেনশনটো কিমান হয় সো আমি m পৰা উলিয়াব পাৰো m to হৈছে মাস থাকিলে এটা a মানে হৈছে মিটাৰ পাৰ সেকেন্ড স্কয়াৰ মিটাৰ মানে l এটা আহিলে পাৰ সেকেন্ড স্কয়াৰ মানে 10⁻2 equal to g m1 m2 দুটাৰ মাসে হ'ব m স্কয়াৰ r স্কয়াৰ মানে লেংথ স্কয়াৰ এতিয়া g কিমান হ'ব তেতিয়া হলে g equal to এপিনে l2 পলে গুচি গল m l কিউব হৈ গলগে 10⁻2 থাকিব m স্কয়াৰ তললে আহিব নেক্সট স্টেপত আমি m স্কয়াৰ ওপৰলৈ গলে কি হ'ব m to the -1 হৈ যাব -1 l cube 10⁻2 so this will be the dimension of g m to the -1 l cube 10⁻2 okay option C will be correct here next number 78 the diameter of rod measured by a screw gauge least count dia ase 0.01 cm comes out to be 0.802 cm the percentage error in this measurement is so etu important hobo upcoming inspector of legal metrology পৰীক্ষাৰ কাৰণে কাৰণ metrology কাম এনেকুৱা ধৰণে হয় আৰু এনেকুৱা ধৰণৰ প্ৰশ্ন আহিব পাৰে okay তো তাৰ কাৰণে মই important formula দি দিছো important formula error উলিওৱা হৈছে least count divided by measured value যিমান ভ্যালু পোৱা গল into 100 the least count কি হয় least count হৈছে pitch by total number of division in a circular scale এটা circular scale থাকে এটা screw থাকে screw to move কৰে linearly okay আৰু circular scale to আমি পকাই ঘূৰাব লাগে spindle দা থাকে screw গজৰ আৰু pitch দুটা বস্তু থাকে important আছে pitch to হৈছে distance moved by the screw along its axis in one complete rotation যিমান distance move কৰে এটো হৈছে pitch আৰু the least count is defined as the ratio of pitch to total number of divisions on a circular scale
Okay, pitch by total number of divisions in the circular scale is least count. Our least count value generally etu thake 0.001 cm. So eta ami eta question tole gole ki hobo 001 upor ahibo tota ahibo 0.802 into 100 aru yar answer to ulabo calculate korile around 0.125 0.125% hobo yar answer. Okay, option A will be correct here. Next, eta vector question eta ahisle two vectors A aru A1 or A2 where A1 is given as I plus J plus K, A2 is given as this, respectively make an angle theta, thus the angle theta will be equal to. So theta will be a formula to say cos theta equal to A dot B, A vector dot B vector, or modulus of A into B. A dot B dot product kole ki hobo direct I kita puron hobo I agot thoka kita J agot thoka kita K agot thoka kita. Okay, I1 into -1 plus 2 into 1 2 J epine 2 ase epine 1 ase 2 into 1 2 plus epine 3K epine K ase 3 into 1 3. Okay, -1 plus 2 plus 3 aru modulus le ki hobo root over etu lole 1 square plus 1 square plus 1 square hobo 1 square plus 1 square plus 1 square e agot thoka kita aru epine hole -1 2 3 into 1 square -1 kole 1 hobo 2 square 3 square. Okay, 3 2 5 ka 4 gol efale ahile √3 into 6 4 10 10 ke 11 14 sorry 3 2 9 9 hobo 9 4 13 10 ke 14 14 32 tar mane hobo 4 by √42. So cos inverse koile amar theta to pai jam, theta will be equal to cos inverse of 4 by 42. Okay, so this will be correct answer here. Option A. Question number 80. A cyclist takes 2 seconds to reach the maximum speed of 40 km/h from the rest. Magnitude of average acceleration is. So acceleration ulia kana formula hoise A equal to V minus U by T ba ami keneke likho V equal to U plus AT likho. Okay, so jitu amar maximum speed dia ase to final velocity from race boli koise tamane initial velocity 0, U is 0, V is 40 km/h ase, so 40,000 meter nimo laibo divided by hour to second nimo laibo 3600 hon go laibo. Alright, so etu koibo laibo to koile amar acceleration to mane value ami pam ki upor hobo 40,000 divided by 3600 minus 0 divided by 2 second. So 2 to yala upor loi jabo pam ami. So divided by 40,000 by 3600 into 2 koile amar A2 labo acceleration will be come out as 5.55 meter per second square. Okay, very simple problem. V equal to U plus AT square ami to solve kobo laibo. V dia ase U will be 0. Next number 81. A particle undergoes uniform circular motion about which point on the plane of the circle will the angular momentum of the particle remain conserved. So angular momentum to depend kobo centripetal force to upor force to jeto center phale direct koi thake, so center out ki hobo momentum change no angular momentum to conserve hoi thakibo. Okay, at the center ina ami bostu to kata ghui thakilo mane etu concept lagao para hoyto hodho hobo na jano mane je bhabisu mane jeta bostu ghui thakite ami baki bo ghui thake kintu center to ki roi thoka na lage. Okay, so tate momentum to mane conserve hoi thakibo na lage, so center of the circle hobo ya correct answer. Next number 82. If the velocity of a body is double, then momentum ki hobo mv. Momentum is mv, so momentum will be double. 4 fundamental forces of nature. So 4 fundamental forces of nature is a gravitational force, tar bisor electromagnetic force, EMF, tar bisor nuclear force eta fundamental force of nature boli dhara hoy. Okay, strong nuclear force aru weak nuclear force. So ekita hoise amar fundamental forces of nature. Option A correct here. Next question number 84. The limiting friction between two bodies in contact is independent of. Kihor independent hodise?
সো লিমিটিং ফ্ৰিকশন প্ৰথমতে কি হয় আমি বুজি লওঁ লিমিটিং ফ্ৰিকশন কি হৈছে বস্তু এটা ৰৈ থাকোতে যোৱাৰ আগে মুভ কৰাৰ আগে যিমান ম্যাক্সিমাম ফ্ৰিকশন হি অফাৰ কৰিব ওকে মানে এক্টিং ফোৰ্স অপোজ কৰিব হেতু হৈছে লিমিটিং ফ্ৰিকশন বস্তু আমি ঠেলি আছে নাযায় যোৱাৰ আগে যেটো ফ্ৰিকশন ফোৰ্স হি এপ্লাই দি আসলে বডিটোৱে হেতুই হ'ব মানে যেটো এক্টিং ফোৰ্স তাক অপোজ কৰি আসলে হেতু হ'ব আমাৰ লিমিটিং ফ্ৰিকশন লিমিটিং ফ্ৰিকশনৰ ফৰ্মুলা আছে F = mu * Rn mu is coefficient of friction r is a normal reaction into direction f to into direction with তল ফালে আৰু mu to হৈছে coefficient of friction এটো হৈছে resultant okay resultant আৰু resultant আৰু Rn ৰ মাজত এংগল হেতু coefficient friction angle বুলি কোৱা হয় angle of friction বুলি কোৱা হয় okay আৰু tan theta equal to আমি চাও তেতিয়া কি হ'ব এটো যদি আমি ট্ৰায়াঙ্গল চাও tan theta equal to এফালে আমি f হ'ব এফালে f হ'ব এফালে f হ'ব f এফালে Rn so f by Rn লিখিব পাৰো আৰু tan theta টো হৈছে mu f equal to mu into Rn এটা এই যেটো ফ্ৰিকশন ফোৰ্স হেতুৱে ইয়াত আমি ৰিলেশন চালে গম কি চাও আমি নেচাৰটোৰ ওপৰত ডিপেন্ড কৰিব কাৰণ mu টো ডিপেন্ড কৰিব নেচাৰটোৰ ওপৰত ওকে নরমাল ৰিলেশনৰ ওপৰত ডিপেন্ড কৰি আছে Rn ওপৰত ডিপেন্ড কৰি আছে ডিপেন্ড নকৰে কি হ'ব এৰিয়া আৰু সাৰফেসৰ লগত এৰিয়া অফ দা সাৰফেস ইন কন্টাক্টৰ লগত ডিপেন্ড নকৰে এটো হ'ব কাৰেক্ট আনসাৰ নেচাৰৰ ওপৰত ডিপেন্ড কৰিব বিকজ mu will depend on that আৰু সৰি অল অফ দেম নহয় নরমাল ৰিলেশনৰ ওপৰত ডিপেন্ড কৰি আছে mu Rn এটো ফৰ্মুলা বহুত ইম্পৰ্টেন্ট হয় F = mu Rn tan theta = f by Rn tan theta is coefficient of friction mu Next question number 85 a particle of mass m1 is moving with a velocity v1 and another particle m2 is moving with a velocity v2 both of them have the same momentum but they are defined kinetic energies u1 and u2 respectively if m1 is more than m2 then their ratio of kinetic energy কেনে হ'ব দিছে দুটা বডি মুভ কৰি আছে এটাৰ kinetic energy momentum হৈছে m1 v1 ইটো হৈছে m2 v2 Okay, both of them have the same momentum. So, এটা সমান বুলিও কৈছে লগতে m1 v1 equal to m2 v2 but their kinetic energies are different. E1 e2 different. E1 হ'ব half of m1 v1 square. E2 হ'ব half of m2 v2 square. এতিয়া যদি m1 v1 টো আৰু m2 v2 সমান হয় আৰু যদি কৈছে যে m1 is more than m2 if m1 is more than m2 তেতিয়ালে কি হ'ব লাগিব দুটা ব্যালেন্স হ'ব কাৰণে v1 should be less than v2 হ'ব লাগিব Okay, তেতিয়া বস্তু ব্যালেন্স থাকিব যদি m1 টো ডাঙৰ হয় তাহলে v1 টো সৰু হ'ব লাগিব v1 should be less than v2 এতিয়া আমি যদি কাইনেটিক এনাৰ্জি ৰেশিও টো চাও e1 by e2 কৈ চাও তেতিয়া কি হ'ব হাফ টো আমি নিলিখো ডাইৰেক্ট ওপৰত m1 v1 স্কয়াৰ লিখিছো হাফ টো ক্যান্সেল যাব m1 v1 স্কয়াৰ ডিভাইড বাই m2 v2 স্কয়াৰ আৰু আমি তো এনেকৈ লিখিব পাৰো m1 v1 into v1 m2 v2 into v2 okay so m1 v1 equal to m2 v2 কাটি দিও থাকিলে কি v1 by v2 v1 টো কি হয় v2 তকে সৰু ওকে v1 is v2 সৰু তাৰ মানে এটো কি হ'ব e1 by e2 will be equal to less than 1 ওকে তাৰ মানে e1 তকে কি হ'ব এটো ডাঙৰ হ'ব যেহেতু v1 টো v2 তকে সৰু তাৰ মানে e1 will be less than e2 e1 will be less than e2 so option A will be correct here Next, question number 86. Bullets of mass 0.03 kg each hit a plate at a rate of 200 bullets per second with a velocity 30 meter per second. The average force acting on the plate is. So, প্ৰতিটো বুলেটৰ mass দিয়া আছে 0.03 kg. Total 200টা বুলেটেৰে attack কৰিছে. Okay, attack কৰিছে একদম প্লেট এখনত. ধাম গুলি আছে আৰু স্পিড দিয়া আছে v equal to 30 meter per second. আমি উলিয়াব লাগে average force. Forceৰ ইকুৱেশ্যনটো ইনে আসলে আমাৰ কি হয় F equal to ma. আকৌ আমি এটো এনেকেও লিখিব পাৰো mass flow rate m by t into a লিখিব পাৰো okay because mass flow rate sorry m by t into v লিখিব পাৰো mass flow rate into velocity is also force because the units will be also same mass or into kg meter per second square এপিনো kg meter per second লগত আৰু এটা সেকেন্ড তলত পূৰণ হৈ যাব kg meter per second square so mass flow rate into velocity is also force আৰু এটো আমি কি লাভ mass flow rate mass to দিয়া আছে 0.03 into n ko bolaibo total mass amak lagibo total m capital M likhibo paru capital M will be equal to gute kita mass or product to into n divided by t to mane 1 second de ase per second de ase so okay per second into v is 30 so 200 into
0.03 into 30 তাৰ মানে কিমান হ'ব 3 2 6 6 into 3 180 180 will be the correct answer here 86 answer হ'ব 180 so etu F equal to mv by t কৰি আমি উলিয়াব পাৰিম question 87 the potential energy of a system increases if work is done upon the system by a conservative force by the system against a conservative force by the system against a non conservative force upon the system by a non conservative force so potential energy to keneke change hobo tar bujabo kan ta building ami eta imagine koru ekhinte ta building ase ekhinte ta ball eta ase so potential energy formula to hoise mgh jetia ball to matit poi thakibo tetale ki hobo ball to matit poi thakibo teki hobo mgh will be equal to 0 here potential energy equal to 0 jetia ami bostu ball uthai loi jam ball to yale loi golu tetale ki hobo ba uporde habate suppose ami upor loi gosu pongi ase uporde so mgh will be it will have some value okay to bahibo potential energy will increase jiman ami upor loi jao etia upor niu time ki koise ami gravitational force to tolphale asle gravitational force to tar opposite ek koisu আৰু gravitational force is a conservative force আকৌ কোন বিলাক force জিবিলাকে মানে পাথটোৰ ওপৰত ডিপেন্ড নকৰে কিবা এটা work done হলে যেটো মানে work done হ'ব force to কাৰণে এই work done to যদি পাথটোৰ ওপৰত ডিপেন্ড নকৰে ডাইৰেক্ট মানে end point ৰ ওপৰত ডিপেন্ড কৰে তেতিয়া হলে হেতু হ'ব conservative force okay the work done because of which does not depend upon the path followed okay it will depend upon the end points so tenoka force la conservative force boli koa hoy gravitational force is a conservative force tar opposite ek kori e ball tami upor loi golu upor loi ta potential energy bahile so potential energy bahibo ketia jetia work is done by the system against a conservative force okay by the system against a conservative force like gravitational force korile amar potential energy to bahibo next number 88 two identical particles move towards each other eta duta identical particle ase eta efale goise speed dia ase 2v aru efale ase v two identical particles move towards each other at velocities 2v and v respectively the velocity at center of mass mane ki hobo duta ahise epeni khunda khabohi okay log lagi jabohi to log ha center of mass at kiman hobo velocity uliabo lage to tar karone important formula to hoise log লাগলে কি হ'ব মাস দুটা একেলগ হৈ যাব m1 + m2 হৈ যাব যেহেতু m গিটা m বুলি দিছে আমি m বুলি লিখিব পাৰো বা আমি ইকুৱেশ্যনটো লিখি লৈছো m1 m2 বুলি m1 m2 * vc velocity of center of mass ইফালে হ'ব m1 খুন্দিৱাৰ আগতে m1 v1 m2 v2 এতিয়া m1 = m2 = m হ'ব যেহেতু আইডেন্টিক্যাল বুলি কৈছে আৰু velocity v1 ৰ হ'ব twice v v2 তো হ'ব কি হ'ব - v হ'ব কাৰণ দুইটা অপোজিট ডাইৰেকশনত গৈ আছে এটো যদি আমি পজিটিভ লও এটো নেগেটিভ লব লাগিব ওকে এটো ভুল কৰিলে কিন্তু ভুল হ'ব ইকুৱেশ্যনটো সো এটা আমি পুট কৰিলে কি হ'ব vc will be equal to আমি তো ma লিখি দিলো এনেকে প্ৰথম লিখি দাও m1 v1 m2 v2 divided by twice m লিখি দিলো কাৰণ m1 m প্লাস আৰু m2 একে হয় ওকে ma হয় এটা পুট কৰিলে কি হ'ব m তো আমি কমন লৈ আহিলো v1 হৈছে twice v v2 হৈছে - v divided by twice m so mm cancel হ'ব থাকিলে ওপৰত কিমান twice v এটো v আগতে u হৈ গৈছে twice v - v divided by v/2 so vc will be equal to v/2 option c will be correct here 89 for a hollow cylinder and a solid cylinder rolling without slipping on an inclined plane এটা hollow cylinder আছে এটা solid cylinder আছে দুইটা বাগৰি আছে okay দুইটা বাগৰি আছে on an inclined plane which of them reaches earlier কোনে আগতে আহি পাবহি মাটি যোনটো আগতে পঠাইছো এটো পাবহি okay নহয় তেটো ভুল হ'ব কি হ'ব কেছটো ইয়াতে আমাৰ ডিপেন্ড কৰিব মেইনলি মোমেন্টাম ইনাৰ্চিয়াৰ ওপৰত এতিয়া এটা আৰু এটা কথা আমি তুমি চাও কপা যে এটো গধুৰ হ'ব কিন্তু গধুৰ বুলি কোৱা নাই ইয়াতে গধুৰ এটা কত কোৱা নাই যে দুটা weight সমান বা বেছি বুলি হলো আৰু সলিড বুলি কৈছে এটা হলো আৰু সলিড হলেও এটা weight যে ডিফাৰেন্স হ'ব কথা নাই weight সমানো হ'ব পাৰে okay so weight যদি সমান হয় আৰু যদি একেটা পজিশনৰ পৰা একেটা সময়তে যদি পঠাও okay দুখন প্লেন লাগিব একচুয়ালি এখন প্লেনটো তো একেলগে পঠাব দিগদাৰ হ'ব so এটো ডিপেন্ড কৰিব মোমেন্টাম ইনাৰ্চিয়াৰ ওপৰত মোমেন্টাম ইনাৰ্চিয়াটো যাৰ বেছি okay এটো দেৰিকে পাবহি মানে যাৰ বেছি এটো দেৰিকে পাবহি এটো এক্সেলাৰেশনটো মানে ডিপেন্ড কৰিব the acceleration will inversely proportional to momentum inertia the acceleration বেছি হেদেকে পাবহি আৰু momentum inertia কাৰ কিমান হ'ব momentum inertia আছে হলো এটো মনত ৰাখিব লাগিব এটা বস্তু এটো লিষ্টখন বিচাৰিলে পাই যাব momentum inertia of different shapes বা different volumes বুলি চালে
mi of hollow cylinder আমি চাওঁ তেতিয়াহ'লে এটো হ'ব half of m r2 square plus r1 square. Okay, inner radius or outer radius or square or summation mass or product into half. Eto hobo moment of inertia of hollow cylinder. Solid cylinder hobo mi of solid cylinder hobo half of m r square. Eto r1 r2 কথা নাই direct half of m r square. So obviously কি hobo moment of inertia of hollow cylinder to বেছি hobo. ইয়াতে r1 r2 আমি দুটা যোগ কৰিব লগা হৈছে ইয়াতে অকল এটা ৰেডিয়াসে আছে সেইটো কম হ'ব যদিও সেম ৰেডিয়াস যদি হয় বস্তুটো তেতিয়াও কি হ'ব ইয়াৰ মোমেন্টাম ইনাৰ্সিয়া বেছি হ'ব হলো সিলিন্ডাৰ আৰু যেহেতু ইয়াৰ বেছি হ'ব তেতিয়াহলে কি হ'ব ইয়াৰ কম হ'ব এক্সেলাৰেশনটো সো মানে এটো বেছি হ'ব এক্সেলাৰেশন অফ সলিড সিলিন্ডাৰ উইল বি মোর সো ইট উইল ৰিচ আর্লিয়ার যদি আমি একে সময়তে একে ঠাইৰ পৰা পঠাও বস্তুটো সলিড সিলিন্ডাৰ উইল বি দ্য আনসাৰ হিয়াৰ ওকে Next, number 90, which of the following statement is true about acceleration due to gravity? Z decreases in moving away from center if r smaller is capital and more than capital R. If Z decreases in moving away from center if small r is greater smaller than capital R. Yet smaller or capital R to ki hoy ekhon r ase suppose object eta ase object to yat ase suppose so yar distance eto hoise smaller aru radius or eto radius hoise r thor eto hoise capital R. Okay, এই দুটা কেস হ'ব পাৰে এটা বস্তুটো ওপৰলৈ উঠি যাব পাৰে তেতিয়াহলে স্মল r টো ক্যাপিটাল r তকৈ বেছি হ'ব এটো ফাৰ্স্ট কেস আৰু নহলে আমি কি কৰিব পাৰো গাতটা খানি বস্তুটো ভিতৰলৈ ভৰাই দিব পাৰো এতিয়া কি হ'ব এটো হ'ব স্মল r এতিয়া দিছে যদি বস্তুটো মুভ এৱে কৰে ফ্ৰম দা সেন্টাৰ ইফ ইট ইজ above surface যদি ওপৰলৈ গৈ থাকে তেতিয়াহলে এটো হ'ব এই প্ৰথম কেসটো আৰু যদি গাত এটা আছে তাৰ পৰা যদি ওপৰলৈ যায় তেতিয়াহলে মুভ এৱে ফ্ৰম সেন্টাৰ বুলি কৈছে তেতিয়াহলে হ'ব সেকেন্ড কেসটো মানে সেকেন্ড এটো হ'ব গাতৰ পৰা ওপৰলৈ উঠি যোৱাটো এটা যেটো ফৰ্মুলা হয় g acceleration due to gravity এটো হৈছে gm/r². তো মই ডিসকাস কৰিছিলো যেটো গ্ৰেভিটেশনাল ফোর্সৰ ভিডিও আছিল ফিজিক্সৰ তাতে যেটা আমি দেখা পাওঁ কি g is inversely proportional to r². তো যিমানে r টো বাঢ়িব সিমানে কি হ'ব g টো ডিক্ৰিজ হ'ব সো অপচন a টোই আমাৰ কাৰেক্ট হ'ব ওকে r টো হৈছে ডিসটেন্স এটো স্মল r টো সো এটো হ'ব আমাৰ আনসাৰ আৰু এটো ক্ষেত্ৰত এটো ফৰ্মুলা আছে গাতত সোমাইলে কি হ'ব g dash equal to g into 1 minus d by r r is radius capital R is radius d is the depth okay ইয়াত আমি দেখা পাওঁ কি হয় যে d টো যিমানে এটো ক্ষেত্ৰটো আমি চালে গম পাম যে g টো যিমানে আমাৰ হেই হ'ব মুভ এৰ কৰিব এটো বাঢ়িব একচুয়ালি g dash টো এটো উল্টা হ'ব এটো ক্ষেত্ৰত গাতত সোমাই পিনি ওপৰলৈ নিও ওকে সো এটা আমাৰ খালি এটো অপচন a টো কাৰেক্ট হ'ব অপচন কোৱেশ্চন নম্বৰ 90 Next question number 91. Out of the following statements, which of them is correct about satellite? So satellite ka statement diya ase. A satellite cannot move in a stable orbit. A to koise a satellite cannot move in a stable orbit in a plane passing through the Earth center. To pare okay obviously paribo move koribo paribo. Geostationary satellites are launched in a equatorial plane. Eto moi discuss kori asu. We can use just one geostationary satellite for a global communication to around globe. Eto শুদ্ধ নহয় okay এটা আইডি পসিবল নহব geostationary মানে আৰ্থৰ হৈতে একদম ৰৈ থকা লাগিব একে জায়গাতে ৰৈ থকা একেলগে মানে ঘূৰে একে ঠাইতে ৰৈ থকা লাগিব তাৰ পিছত আহিলে speed of the satellite increases with increase in radius of its orbit okay এটো শুদ্ধ নহয় okay এটো শুদ্ধ নহয় সো এই কিটা ভুল হ'ব a c d শুদ্ধ ভুল হ'ব আৰু এটো শুদ্ধ হ'ব b2 geostationary satellites are launched in the equatorial plane তো ইয়াত কি হয় যেটো ইকুৱেটৰ থাকে ইকুৱেটৰৰ ওচৰৰ পৰা যেতিয়া লঞ্চ কৰা হয় স্যাটেলাইটটা তেতিয়াহলে হি বেছিকৈ স্পিড পায় কাৰণ ইকুৱেটৰৰ ওচৰত যেটো পৃথিৱীৰ স্পিড হয় এটো around 1670 km/h near the equator okay equatorial plane আৰু নৰ্থ পোল আৰু সাউথ পোল আমি চাও এই পোলৰ ফালে স্পিডটো বহুত কমি যায় 1180 km/h হৈ যায়গে around so around 500 মান তোমাৰ স্পিড বেছিকৈ পোৱা যায় at the equatorial plane okay equatorial plane 500 স্পিড বেছি পোৱা যায় 500 km/h so হেকাৰণে এটো জায়গাৰ পৰা লঞ্চ কৰাটো বেছি প্ৰিফাৰ কৰা হয় okay so option b will be correct here question number 92 the escape velocity of on the earth is 11.2 km/s okay ইমান স্পিডত দলিয়াইলে বস্তুটো আৰ্থৰ অৰবিটৰ পৰা ওলাই গুচি যাবগে 11.2 km/s What will be the escape velocity on a planet whose mass is 1000 times and radius is 10 times that of Earth? So, tar escape velocity formula to use kobo laibo. Escape velocity formula to hoise
root over 2gm/r. Okay, so দুটা কেছ হ'ব এটা হৈছে আৰ্থৰ কাৰণে আমি যদি চাওঁ এটো হ'ব v1 equal to root 2gm/r এটো হৈছে 11.2 এটো দিয়া আছে তে v2 টো হ'ব আমাৰ 2 g to same constant থাকিব same থাকিব m টো কিটা কি হ'ব with respect to earth ইয়াৰ 1000 গুণ বেছি হৈ যাব okay 1000 m হৈ যাব সেকেন্ড প্লেনেটৰ মাস টো ৰেডিয়াস কি হ'ব ৰেডিয়াস is 10 times that of earth 10r হৈ যাব 10 upon 1000 m তলত হ'ব 10r হৈ যাব ৰিপ্লেস কৰিব তেতিয়া আমি যদি চাওঁ কি হ'ব 2gm/r আমি বেলেগকৈ ৰাখিম কাৰণ এটোৰ ভ্যালুটো আমাৰ 11.2 হয় উলিয়াই নিম 1000 টো 100 টো 1000 টো আৰু 100 টো উলিয়াই নিলে কি হ'ব root 100 হ'ব এপিন থাকিব 2gm/r 2gm/r মানে কিমান 11.2 root over 100 মানে কিমান 10 into 11.2 equal to 112 kilometer per second এটো ইম্পৰ্টেন্ট এটা ইকুৱেচন হয় escape velocity equal to root over 2gm/r answer about 112 kilometer per second according to Hooke's law মানে কি কৈছে যে কোনোটা বস্তু আমি এটা স্ট্ৰেস এপ্লাই কৰো ওকে স্ট্ৰেস এপ্লাই কৰো তাৰ স্ট্ৰেইন টু ডাইৰেক্টলি প্ৰপৰ্শনাল হয় এটা পইণ্টলৈকে সেই পইণ্টটো কোৱা হয় ইলাস্টিক লিমিট বুলি কোনোটা বস্তু પર স্ট্ৰেইন মানে কি হয় স্ট্ৰেইন ইজ ratio of change in length by original length okay linear strain কথা কলে change in length by original length আৰু stress কি হয় stress is similar to pressure force per unit area এটা আৰু এটা বস্তু আছে Young's modulus important Young's modulus হৈছে কি force per unit area divided by del L by L or stress by strain আৰু Young's modulus to stress by strain ক্ষেত্ৰত constant থাকিব up to elastic limit okay proportional হ'ব দুইটা আৰু তাৰ পিছতে বস্তুবিলাক নেকিং আৰম্ভ হ'ব তা আলটিমেট স্ট্ৰেস পাবগে তাহলে ব্ৰেকিং হ'ব ফ্ৰেকচাৰ হৈ যাব একিনতে বাকি থাকিবগে এটো হয় ডাক্তাইল মেটেৰিয়েলৰ ক্ষেত্ৰত ওকে এপ্লাই হয় লটো বিটুল ক্ষেত্ৰত হ'ব বিটুল ক্ষেত্ৰত খালি বস্তু এইবিলাক নহয় আৰু ডাইৰেক্ট ভাগি থাকিব so stress is proportional to strain হলে এটো কোৱা হয় Hooke's law বুলি up to elastic limit next number 94 a thin metallic wire of length 3 meter and diameter 1 millimeter fastened at a ceiling is elongated by 0.3 millimeter when attached to 2 kg weight the modulus of elasticity মানে যেটো কলো এতিয়া Young's modulus তাৰ খুদিছে Young's modulus is given by f by a divided by del L by L এতিয়া f by a কিমান হ'ব আমাৰ f হ'ব এনেকৈ লিখি লম মই f by a into L by del L এতিয়া কৈছে কি বস্তুটা মেটালিক ওয়্যাৰ এটা উলমি আছে weight to দিয়া 2 kg weight so weight to force আমি কনভার্ট কৰিলেও force কনভার্ট কৰিলে কেনে কনভার্ট কৰিলেও 2 into 9.8 এর পূৰণ কৰিব লাগিব kg দিয়া আছে তো weight লৈ নিবলে নিউটন নিবলে হলে আমি এক্সেলাৰেশন to gravity acceleration আছে এটা পূৰণ কৰিব লাগিব ডিভাইড বাই a কিমান হ'ব pi r square cross sectional area radius কিমান দিয়া আছে diameter দিয়া আছে pi d square 4 কৰিব পাৰো আমি pi d square 4 কৰিলে pi d square উপৰত 4 হ'ব d টো পুট কৰিব লাগিব এটা নেক্সট স্টেপ পুট কৰিম l দিয়া আছে কিমান 3 মিটাৰ l দিয়া আছে del L হৈছে কিমান elongate হ'ল 0.3 into 10 to the power minus 3 okay 0.3 into minus 3 so এটো কৰিলে d টো পুট কৰিব লাগিব d will be equal to আমাৰ কিমান 1 মিলিমিটাৰ মানে 10 to the minus 3 পুট কৰিব লাগিব so এইবিলাক সব পুট কৰিলে মেইন ভ্যালুটো ওলাব 25 into 10 to the power 10 okay so এটো লব আনসার কিন্তু ইয়াতে অপশন এটাও নাই কারেক্ট খালি এটোই হয় প্রসিডিউরটো কারেক্ট কৰাৰ আনসার খালি ইয়াত নাই কেটা হৈছে ভুল হৈছে বা মোৰ ভুল হ'ব পাৰবা কিন্তু ফর্মুলাটো ঠিক আছে ওকে প্রসিডিউরটো ঠিকই আছে ইয়াত পুট কৰিলে ভ্যালু কিটা Young's modulus equal to f by a divided by del L by L সেট পুট কৰিলে আমাৰ এটো লব লাগে আনসার ওকে তো নিজে এবাৰ কৰি চাবাচোন আনসারটো কেনে পোৱাই তোমালোকে মই কিন্তু নাপালো আনসারটো এই গিটাৰ মতে 10 to the power minus তো হবই নোৱাৰে Young's modulus ভ্যালু এটো এনেকে মাইনাস কিটাও নহয় এইটো এটোটো হবই নোৱাৰে সো কিবা এটা দিয়াই ভুল হৈছে most probably আনসারটো এটো হ'ব লাগে আৰু প্ৰসিডিউৰটো হ'ব এটো next question number 95 with rise in temperature the Young's modulus to rise in temperature লগত inversely proportional হয় okay so যেতিয়া temperature বাঢ়িব এটো কমিব next a square plate of side L has mass m a square plate mass m moment of inertia of the plate about one of its diagonal হৈছে
এটা তাৰ কাৰণে আমি জানিব লাগিব momentum inertia of the plate by a perpendicular axis to the plane through its center কিমান হয় হেতু তুমি জানিব লাগিব আৰু হেতু ভ্যালু হৈছে I center থৈ দি আমি IZ বুলি লিখিলো ml²/6 এটা diagonal axis ৰ মাজেদি momentum inertia উলিওৱা এটা ফৰ্মুলা আছে হেতু হৈছে এটা থিওৰিয়াম আছে একচুয়ালি হেতু হৈছে perpendicular axis থিওৰিয়াম তাৰ মানে যদি তিনটা এক্সিস থাকে এটা আমি যদি IX ধৰো এটা আমি IY ধৰো যদি আমি IZ ধৰো then IZ will be equal to IX plus IY খালি কি হ'ব লাগিব বস্তুটো symmetrical হ'ব লাগিব about the other two axes IZ টো উলিয়াব কাৰণে আমি এই দুটা এক্সিস যদি symmetrical হয় IX আৰু IY বস্তুটো তেতিয়া হলে আমি IZ টো উলিয়াব কাৰণে জাস্ট এড কৰিলে হ'ব IX plus IY momentum inertia of object about x axis and y axis okay so ইয়াৰ ক্ষেত্ৰত আমি যদি এটো IX ধৰো এটো IY ধৰো তেতিয়া এটো IZ হ'ব ওপৰলে মানে বস্তুটো ফুটা কৰি ওপৰলৈ ওলাই গুছি আহিছে okay এটো এক্সিস আৰু এই বাকি কিডাল প্লেননে পৰি আছে প্লেট খতে so এটো IZ টো হ'ব this value এতিয়া ফৰ্মুলাটো হৈছে IZ equal to IX plus IY আৰু IX আৰু IY দুফালে সমানে হ'ব okay তো আমি দুইটা আমি IX equal to IY লিখি দিব পাৰো IX equal to IY লিখিলে আমি 2 into IX লিখি দিব পাৰো okay so IZ টো হৈছে আমাৰ ml²/6 আমি জানিব লাগিব ml²/6 আৰু into 2 into IX তাৰ মানে IX কিমান হ'ব about one of its diagonals will be equal to 1/12 of ml². Okay, 1/12 of ml² will be the correct answer. Option B. Next question number 97. The radius of gyration of a solid sphere of radius r about a certain axis is smaller. The distance of the axis from the center of the sphere. So প্ৰথমে আমি বুজিব লাগিব radius of gyration কি হয় যিকোনো এটা বস্তুৰ যদি সৰু সৰু আমি মানে পাৰ্টত ভাগ কৰি দিও সবৰে যদি মাস m1 m2 এনেকে ধৰো তেতিয়া হলে আমি যদি momentum inertia লিখো momentum inertia ইনে জেনাৰেল ফৰ্মুলা হৈছে mr² আমি এনেকে লিখিব লাগিব m1 r1² + m2 r2² এনে গৈ থাকিব সো আমি গুটেখিনি একেলগে সামেশন নিলিখি যদি আমি অকল একেলগে mk² বুলি লিখি দিও তাৰ মানে গুটে মাসখিনি এটা পইণ্টত কনস্ট্যান্ট বুলি ধৰি লও হেতু পইণ্টৰ ৰেসপেক্টত বস্তু ঘূৰাই বুলি ধৰি তাহলে যেটো ৰেডিয়াস হ'ব হে পইণ্টৰ হেতু হ'ব k হেতু হৈছে ৰেডিয়াস অফ gyration k is radius of gyration okay এতিয়া আমাক খুদিছে যে এটা স্ফিয়াৰ আছে তাৰ ৰেডিয়াসটো দিয়া আছে স্মল r আৰু এডাল এক্সিস দিয়া আছে যাৰ ৰেডিয়াস অফ gyration টো r okay so এটা আমি উলিয়াব লাগে the distance of the axis from the center এটা আমি h ধৰিলো এটা এটো উলাব আমাৰ parallel axis theorem অপা parallel axis system টো কি হয় যেতিয়া এনেকুৱা এটা এক্সিস থাকে যত momentum inertia টো I হয় center মাজে যোৱা এক্সিস যত I হয় another axis যত momentum inertia suppose I dash হয় তেতিয়াহলে I dash টো লাই I dash equal to I plus m h². এটো হৈছে ইম্পৰ্টেন্ট ফৰ্মুলা অফ parallel axis theorem parallel axis or এটো সেন্টাৰ দি থোৱা axis or momentum inertia plus m h² গলে আমি parallel axis or momentum inertia টো পোৱা যায় সো আৰু এটা কথা যিকোনো axis or ক্ষেত্ৰত momentum inertia টো দিয়া হয় by mk². Okay, radius of gyration about that axis in square of radius of gyration about that axis into mass is the momentum inertia about that axis. তাৰ মানে I dash টো ইয়াত হ'ব mr² যেহেতু r টো দিয়া আছে radius of gyration বুলি about that axis বুলি IC টো কি হ'ব মনত ৰাখিব লাগিব about solid sphere হলে IC টো হয় 2/5 mr² about center IC for solid sphere হল 2/5 mr². hollow sphere হলে বা thin spherical cell বুলি যদি কওঁ তে 2/3 mr². এইগিটা মনত ৰাখিবা এনেকা momentum inertia গোটেই ভ্যালু বিলাকে ইম্পৰ্টেন্ট হয় so IC equal 2/5 mr². so ইয়াত আমাৰ ফৰ্মুলাটো পুট কৰিলে কি হ'ব তেতিয়াহলে এটো হ'ব I dash টো হ'ব mr² হ'ব because radius of gyration about that axis is r as explained in the question equal to 2/5 mr² plus mh². আমি উলিয়াব লাগে h2 okay এটো সলভ কৰিব লাগিব দুফাল নিব লাগিব এফাল নিলে 3/5 mr² হ'ব mh² equal to 3/5 mhr² হ'ব তাৰ মানে এটা আমি এফালে লিখিলো mm cancel যাব h will be equal to √3/5 r হ'ব r টো বাহিৰলৈ আহিব সো आंसर হ'ব 0.6 √0.6 r টো খালি বাহিৰত থাকিব দে ভিতৰত নহয় বাহিৰত থাকিব সো this will be answer the option c will be correct here কিন্তু এটা এটা ভুল হৈছে এটো r টো ওপৰত নহয় r টো বাহিৰত থাকিব okay question number 97 টো answer হ'ব আৰু momentum inertia significance মই লগতে কৈ যাও এখিনতে force equal to ma আমি জানো linear motion ক্ষেত্ৰত similarly in case of rotational movement force only torque আহি যাব torque equal to I omega so force equivalent হৈছে torque
acceleration equivalent হৈছে omega আৰু m ৰ massৰ equivalent হৈছে moment of inertia মানে যেটো কাম mass কৰে in case of linear motion same কাম moment of inertia কৰে in case of angular motion question number 98 the two mercury drops come in contact with each other come in contact with each other they form a bigger drop the liquid tendency to have etu ki hobo mane jimane tumar drop log lagibo himane ki hobo dangor drop bilakor surface area to kom hobo egal man horu drop log lagi jetu surface area hobo total surface area hetu tatke small eta same volume eta bigger drop hole surface area to kom hobo so tendency to ki thake minimum surface area create kora thake option b is correct here liquid does not weight glass the angle of contact is so angle of contact ji eneka thake মানে যদি লিকুইডৰ নিজৰ পাৰ্টিকুলাৰ মানতে অ্যাট্ৰাকশন ফোর্স টু কম হয় বিটুইন দা অ্যাট্ৰাকশন ফোর্স বিটুইন দা লিকুইড এন্ড দা সলিড ওকে তেতিয়া হলে বস্তুটো এনেকুৱা হবে তেতিয়া মানে অবজেক্ট পৰি আছে যিখন সাৰফেসত পৰি আছে এখন টিআই দিয়ে ওকে ওয়েট কৰি দিয়ে সো এইটো ক্ষেত্ৰত তোমাৰ এটো হ'ব এংগল অফ কন্টাক্ট এটো হ'ব যেটো লেস দেন 90 ডিগ্ৰী এটো কেতিয়া হ'ব যেতিয়া লিকুইড পাৰ্টিকুলাৰ অ্যাট্ৰাকশন নিজৰ মাজৰ অ্যাট্ৰাকশনটো কম হয় বিটুইন দা লিকুইড এন্ড দা সলিড কিন্তু যদি লিকুইড আৰু সলিডৰ অ্যাট্ৰাকশনতকৈ নিজৰ অ্যাট্ৰাকশনটো বেছি হয় তেতিয়া হলে এনেকুৱা এটা সৃষ্টি হ'ব মাৰ্কুৰী ড্ৰপৰ ক্ষেত্ৰত আমি एग्जांपल লব পাৰো তেতিয়া আমাৰ angle of contact হ'ব এটো this is the angle of contact this is called obtuse angle okay obtuse angle হ'ব আৰু এটো ক্ষেত্ৰত গ্লাছখন টিয়াই নিদিয়ে the onset of turbulence in a liquid is determined by okay onset of turbulence মানে flow to এটা পইণ্টলৈকে লেমিনাৰ গৈ থাকে তাৰ পিছত বস্তুটো একদম turbulence আৰম্ভ হৈ যায় এটা পইণ্টলৈকে লেমিনাৰ গৈ থাকে তেতিয়া স্পিড বাঢ়ে তেতিয়া কি হয় একদম মিক্সিং হৈ যায় টাৰ্বুলেন্ট হৈ যায় সো এই যে টাৰ্বুলেন্ট পাইপৰ ক্ষেত্ৰত আমি কব পাৰো বা ওভাৰ ফ্ল্যাট প্লেটো কব পাৰো এটো এটা পইণ্ট আহে যেটো পইণ্টৰ পাছত ফ্লোটো লেমিনাৰ হৈ নাথাকে আৰু স্পিড হোৱাৰ পিছত তেতিয়া হেতু উলিয়াব কাৰণে আমাৰ মেইন ইম্পৰ্টেন্ট নাম্বাৰটো হৈছে ৰেনল্ডছ নাম্বাৰ কে ৰেনল্ডছ নাম্বাৰটো ওপৰতে ভিস্কাস ফোর্স বা ইনাৰ্চিয়া ফোর্স বা ভিস্কাস ফোর্স ইনাৰ্চিয়া ফোর্স বা ভিস্কাস ফোর্সৰ ৰেশিও হয় আৰু ফৰ্মুলা আমি চাওঁ ৰেনল্ডছ নাম্বাৰ ইকুৱেল টু ভি ডি বাই নিউ বা the new is a kinematic viscosity d is the diameter of the pipe v is velocity of flow aru in case of dynamic viscosity likhe ki hobo rho vt by mu because mu is equal to mu by rho kinematic viscosity is equal to dynamic viscosity by rho aru etu ese মানে parameter to determine whether a flow is laminar or turbulent পাইপৰ ক্ষেত্ৰত ক্ৰিটিক্যাল যে ৰেনল্ডছ নাম্বাৰ হয় যেটো ভ্যালু কাৰণে লেমিনাৰ বা টাৰ্বুলেন্ট কনভাৰ্ট হয় এটা হৈছে 2300 around 2300 কিছুমান কিতাপত 2000 বুলি পাবা 2300 আৰু ফ্ল্যাট প্লেটৰ কাৰণে আর ক্ৰিটিক্যাল হ'ব 5 × 10⁵ কোনো ইউনিট থাকে ইউনিটলেস এটা প্যাৰামিটাৰ হয় ওকে so these are all 100 questions appeared in the question paper of APSC Forest Ranger Exam so upcoming যিকোনো পৰীক্ষাত যত ফিজিক্সৰ দৰকাৰ হয় তাতে হেল্পফুল হ'ব আৰু যদিও বস্তুটো ডিগ্ৰী লেভেলত এক্সপেক্ট কৰা হৈছিল কিন্তু টপিকখিনি মোৰ ওভাৰ হাই সেকেন্ডাৰী লেভেলৰ ওকে so যিকোনো হাই সেকেন্ডাৰী এক্সপেৰিয়েন্স পৰীক্ষা মানে পৰীক্ষা লেভেলৰ পৰীক্ষা সাপোজ নিট জিট জেই এইবিলাকৰ কাৰণে ইম্পৰ্টেন্ট হ'ব এটো ভিডিও anyhow thank you